15-ші қыркүйекте ұшырылуы тиіс, Айсат 2 жер серігі жер зерттеулеріне 3-ші өлшем қосады. Ол мұз жамылғылары, мұздықтар мен теңіз мұзы деңгейі өте дәл және егжей-тегжейлі өлшейді. Бұл үшін Айсат 2 NASA-ның ең озық Атлас лазерлік альтиметрмен жабықталған. Лазер секундына 10,000 жарық импульсін береді. Прибор жекелеген фотондардың жерге дейін және кері шыққан уақытын секундтың миллиардтан бөлігіндей дәлдікпен өлшейді. Осындай жаңа технология көмегімен Айсат 2 мұз жамылғысының жыл бойы сантиметрдің бөлігіне өзгергенін қадағалайды. Полярлық аймақтардың биіктігін өлшеу мұз массасының өзгерістерін анықтауға және бұл өзгерістердің теңіз деңгейі мен климатқа әсерін болжауға көмектеседі.